Ӗҫ ҫынни ялан хисепре. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче вӗрентекенсем ҫакна асра тытса 75 ҫул ӗнтӗ ҫамрӑксене рабочи специальноҫне алла илме пулӑшаҫҫӗ. Колледж историйӗпе манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова паллашрӗ. Элӗк районӗнчи Кармал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Снежана Тарасова ача чухнех компьютерпа туслашнӑ. Пӗлӗвне малалла ӳстерес, анлӑлатас тӗллевпе Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжне вӗренме кӗнӗ. Халӗ вӑл информаци тытӑмӗсен техникӗ специальноҫне алла илес тесе тӑрӑшать. Пирӗн колледжра мӗн кирли веҫех пур. Компьютерсем, тӗрлӗ предметсем. Ҫавӑнпа та колледжа вӗренсе пӗтерсессӗн эпӗ лайӑх ӗҫе вырнаҫас шутлӑ. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжӗн историйӗ пуян. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 1942 ҫулхи юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Шупашкарти 5-мӗш шкул ҫуртӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫамрӑксем пӗрремӗш хутра пир тӗртме вӗреннӗ. Тепӗр тӑватӑ ҫултан студентсем ҫӗнӗ корпусра ӑс пухма тытӑннӑ. 75 ҫул хушшинче вӗренӳ учрежденийӗ темиҫе хут та ятне улӑштарнӑ. Анчах тӗллевӗ халӗ те малтанхи пекех – рабочи специальноҫӗпе ытларах кадр хатӗрлесси. Чӑн малтанах унта пӳлӗмсем те пулман, шкулта вырнаҫнӑ. Кайран хӑйӗн пӳлӗмӗсем. Вот 70-мӗш ҫулта паянхи техникумӑн, колледжӑн зданине тума пуҫланӑ. Общежити 540 ача вырнаҫмалӑх общежити, ҫавӑн пекех вӗренӳ корпусне. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжӗ паян Раҫҫейри чи лайӑх професси пӗлӗвӗ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем шутне кӗрет. Студентсем тӑтӑшах Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче иртекен олимпиадӑсемпе ӑмӑртусене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Кунта шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденийӗсенче ӗҫлекен кадрсем те хатӗрлеҫҫӗ. Куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа 2000 ытла студент пӗлӳ пухать. Яшсемпе хӗрсене пысӑк опытлӑ педагогсем вӗрентеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Галина Яковлевна Казанова. Уявра вӑл Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Ҫакӑн пек награда тата ытларах тӑрӑшса ӗҫлеме хавхалантарать, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ утӑмсем тума хистет. Уявра вӗренӳ учрежденийӗнче чылай ҫул тӑрӑшнӑ педагогсене уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Вӗсене паха пӗлӳ панӑшӑн тата пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн чӗререн тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Сергей Адушкин.